toasty, caws, ham, a gwrandwch, truffle. Mae'n amser dolyg yn di. Jam fydd y bara surdoes, sourdough. So mae'n bwysig bod ni'n cael surdoes da, reit, yn ei ganol. Fel chi'n gallu gweld, bod yna ddim ffigwyd aer mawr yn y bara. Sydd yn bwysig bod y caws yn aros yn y toasty a ddim yn y badell. So mae ni 4 darn, yr un y maint, yr un trwch, yn barod i'r toasties. Y gyfrinach i toasties da i'r caws. Dwi'n defnyddio 2 fath o gaws, caws cheddar Cymreig am ei flas cryf, a gruyere gan fod i'n cadw ei siap. Ham yn barod, gwan, eto, gan fod o'n amser dolyg. Dan fydd y truffle sy'n dod o Gymru, sy'n dod o Narbeth. Jyst ychwanegu blas gwahanol i'r toasty. So mae'n bwysig o'n bod ni'n torri'r truffle yn dene, ni'n cael y blas fwy o'r truffle i ddweud y gwir. Adeiladu i'r cam nesa, mwstad, eich menyn gynta. Pryd oedd y det gyda fi yn Llundain, o'n i'n cael dros doleg y blwyddyn newydd, so o'n wastad sbario'n caws ar ôl, ac hefyd o'n lot o truffles ar ôl. Fe gewch chi well paratoi nhw, mynd yn nhw adre, a dyn bita nhw noson cyn dwrnod dolyg. A mae yna un cam arall eich chi ychwanegu, a dwi yn rili mwynhau ychwanegu hwn i'r toasty. Ac fy merch Misty, i syniad hi oedd hwn, i fod yn onest, wedi hoed gherkins i mewn iddo fo. Mae'n jyst ychwanegu blas vinegar sur i mewn i bopeth, a mae yn gweithio. A dyna fo, mae'r toasty yn barod i goginio. Reit, y cam ola ydi coginio y toasties. Gyda'r badell gynnes, ychwanegu bach o olew, toasties i mewn, yn ar 10. Mae'n bwysig bod y badell yn gynnes sydd bin. Mae'n dechrau coginio mewn i'r tân. A beth sy'n bwysig bod ni'n cael y bara yn crisp, ond beth sy'n andros o bwysig bod y caws yn meddalu yn y canol, bod o'n gynnes. So mae hein bron yn barod, dwi'n am join nhw drosodd. Gol y lliw, neis yn crisp. Os ydyn ni yn y tŷ yn coginio hein, sy'n ni yn ychwanegu menyn, gan bod ni'n coginio fo yn y popdip pizza, mae'n mor gynnes, doedd ddim angen menyn, doedd ddim angen y tymeredd i fynd drwy'r bara. Ond yn y tŷ, dwi'n ychwanegu menyn bob tro.